halo reflesaun kona-ba objetivu. Ita hotu moris iha mundu ida-ne'e, ita tenke iha objetivu. I ohin ha'u hakarak ko'alia kona-ba objetivu rua. Mateus kapítulu 6, versíkulu 33, Na'i Maromak ninia liafuan orienta ita hodi ita iha objetivu. Ita hela iha mundu ida-ne'e sementara de'it. Buka primeiru Maromak. Buka Maromak ninia reinu. Buka sai loos, buka sai justu, buka sai ema ida ne'ebé respeita, hamta'uk ba Na'i. No Na'i Maromak nia liafuan garante ita. No buat sira hotu ne'ebé ita presiza, Na'i Maromak sei fó. Maibé, keta haluha iha ita-nia objetivu, hodi buka Na'i Maromak, no Na'i sei abensoa ita.